Kacunduk malih ring Onéno Kreatif. Niki Bapak Sekretaris titiang sibuk niki. Wénten istri-istriné jagi pesu-pesu-pesuan. Pokoknya tetap jos. Tara istri-istriné pesu-pesu-pesuan, lanang-lanangné masih patuh jos, magaéné jos, magaé genep pokoknya sarana-sarana ngabéné. Kopi sing gedé basang gitu, ya jaga aing di padi. Né maksudné suud nunas wédang. Yes. Nah, biasa. Kali ngajang kayu né, no. Oh, pan malu kang ngajang kayu. Nggih, nggih, kang ngajang kayu, Ji. Nggih. Ledang mun ledang. Nggih. Nggih. Né jani pan baluk lakar ngajang kayu, né kuangan kayu nu liu né diabing né dikreteg ya adané. Ya keliu kar ngajang kéwala nemu doang. Boleh ngajang kayu apa? Masa tumpal ngajang kayu dah dulu deh, jak keras gitu, nanti jak enggak. Kena anu marus nganu wédang. Betul, so nganu wédang kan gedé bayuné. Oh, nah. Kita lantas muncul kan itu. Oke, oke, jadi nganu meluncur. Sangkal ada lah timpalan siap, siap. Aja poletan nih. Cek makejang bakat ngerak pan baluk itu doang. Né jani buk limang neken di tongos ngajang kayu né diabing. Gerak, gerak gitu nangké. Soalnya aku tawang masih kenyal. Aku udah bang besar kok. Udah, kok. Nah, lo. Dopalen, dopalen. Bang becat, bang, kencok, bang. Harus sesuai, artinya megaya jangko ayang makan gitu. Bang seimbang, kuat. Apa yang ngop-ngop, nih? Oh, itu, man. Kondén ngajang kayu pan baluk kojek kali no timpal-timpal mulih ada tamu mendaian pan baluk ké. Nanti yang turis nih, nanti yang turis. Ada koné turis, koné melali, koné main. Saat keneh pan baluké magaé apa ngelah koné bekel anggon ngayang-ngayang gitu ceritané. Nah, nah, beteka nih tamu nih. Tamu nih sing bani koné ajak kele-kele jeng mendadak rarud kele-kelen pan baluké di perapen. Nah, jani kali ini bikin tamu nih pragat amun tuh. Pan baluk bo makelo bo bolos si uli ngayang. Suud ngelayanin tamu, jani pan baluk ngangeh ruko. Lén bo ngangeh misi nengkik. Baluk. Empat, lima, enam, tujuh, delapan. Nih, bo, nih, nih, papat nih, aku bisa. Papat, papat. Nih, oh, nih. Ya. Ini jadi unsur. Né di seksi kesenian né, singa, lembu, macan, suba hampir 50% né. Wah, mantap, mantul. Yang ini pedang biasa. Né jani ceritané sadua 18 tahun ke atas. Ada cuma nambah, ada nih. Belah ada tinggal, ada nih, tuh, ada nih, itu. Ya, terus kalau kayak gini, ada ngekos, wah. Kalau kayak gini, baru mulai. Ini pertemuan kayak gini. Oh, gitu teori. Oh, ada sih teori masing-masing, Bang. Pertemuan ngopi. Bos, lo. Nya lantas sing bisa ngelut lantas. Bisa bae. Bengkok di depan ini lantas. Oh. Oh, gitu. Nah, artinya aneh-aneh dini lah malu, artinya petang tuh biasa, biasa, biasa. Kan wayang biasa tenenan, cek untuk. Makanya nih. Kau, Pak, kau, Pak. Kau tenaga satu. Jadi nyoman tepuk ini. Belangkas tuh dibangun nganu seperti itu. Artinya nyoman tuh kan uli semangat. Sanyo, bukan petang nih ben pesu. Kan petang itu aja biasa loh. Biasa tuh udah kewajiban, Bang. Artinya luangkan waktu. Luangkan waktu tuh. Oke. Eh, jadi aturan sing Bang Jatah kan dibalik Bang Jatah gitu. Bayu nu ada tuh. Tuh, aku ini kan bayu sing ada di rumah bayu. Oh, bos sing tawang baru lagi itu kan. Anu, cara munyi pedal leluhur ya, ini munyi pedal. Leluhur marang. Oh, marang. Oh, leluhurnya marang. Yén make keton sing barang ini. Oke, itu marang. Aku marang, aduh, masih lupa dulu, takon itu sing tahun nih. Ya, ada orang sing ngidang, no. Sing harus ngidang. Terus ngayah, akhirnya peteng lemah, yang peteng aja di pulas, biasa ya ukurannya. Anu tuh. Hah? Kewajiban tuh. Artinya majalan tetap tuh. Jalan, minggu jalan tuh. Oh gitu. Tetap artinya sing nggak mengesamping walaupun kenyal. Kan otot-ototnya. Oh. Itu mau lepas rahaga tuh. Oh, mara ada yang nyaman mangku kéné abarnya yén sing to jalanan timpalé nyaplok gitu. Oh. Nah, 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 artinya gua muntung, nah, kamu patuh berarti. Timpal ya. Oh, iya kan, ya. Hah? Apa takon, takon, takon? Sing, kaya-kaya kéné tetep. Bang umur moné. Sing kita tetep. Umur di atas 50. Apa? Lu sing gitu. Kok sing tetep gitu. Harus dong. Itu nak. Normal itu, Mang. Tidak ada, Mang. Itu tadi kilo, itu tadi sing ada normal. Tergantung kurang aja yang kena itu gitu. Uang, orang kadang ngidang. Kan umurnya cenik hidup tenang. Tenang, hidup. Depan balok, pada dia ngidang, terus. Sing ijo ngidang. Kalau ya jelek nih, sing paling melali. Melali di dia sing paling. Terus selalu ngajak kurang melali. Itu jelek. Tapi kan yo kalah keduanya. Oh, gitu. Itu aso. Kalah.